Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Ayam Hias Kulon Progo. Pada kesempatan video kali ini saya tidak akan mengulas tentang ayam hias maupun peternakan. Namun pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tip bagaimana cara mengobati batuk menggunakan herbal. Nah, di sini saya akan mengobati batuk anak saya yang sedang mengalami batuk ya teman-teman. Di video kali ini adalah tanaman putri malu. Biasanya tanaman ini berada di pinggir jalan atau di semak-semak. Nah, ini tanaman ini saya ambil menggunakan gunting ya teman-teman, karena tanaman ini berduri. Jadi saya memotong dan mengambilnya menggunakan gunting biar mudah. Nah, di sini di video kali ini saya akan memberi tutorial bagaimana langkah-langkah ketika kita mau mengambil manfaat dari tanaman putri malu. Ketika teman-teman ingin mencari tanaman putri malu, usahakan ya teman-teman jangan sampai di area-area yang banyak mobilitas masyarakat atau di dekat-dekat pemukiman, karena biasanya ketika berada di situ biasanya digunakan untuk buang air kecil. Jadi ya usahakan cari tempat-tempat yang memang benar-benar steril, jauh dari hewan peliharaan warga setempat. Nah, di sini saya berada di pinggir jalan kereta api dan di sini jarang sekali digunakan untuk mobilitas warga. Nah, ini saya mengambilnya kurang lebih nanti 1 genggam untuk pengobatan batuk anak saya. Sejak anak saya usia 1 tahun, kurang lebih 1 tahun, ketika anak saya mengalami batuk, saya selalu memberikan dari khasiat tanaman putri malu ini. Nanti tanaman putri malu ini ketika kita sudah mengambilnya kurang lebih 1 genggam, itu kita akan merebusnya. Nah, pertama-tama ketika kita mau merebus, yang jelas harus dicuci sampai nanti bersih. Bisa menggunakan ember yang berisi air ataupun menggunakan air keran yang mengalir. Fungsinya tentu untuk agar higienis dari debu atau dari kotoran-kotoran yang ada di tanaman putri malu tersebut. Setelah itu kita rebus dengan menggunakan ketel. Kenapa kita menggunakan ketel? Karena teman-teman juga tahu ketika kita mau merebus jamu, herbal, dan lain-lain yang berbau herbal itu biasanya kita dilarang merebusnya dengan menggunakan besi maupun aluminium. Namun kita dianjurkan untuk merebus menggunakan kuali. Namun untuk saat ini kita untuk mengadakan kuali aja sudah susah. Jadi kali ini saya merebusnya dengan menggunakan ketel. Daun putri malu tersebut kira-kira segenggam kita masukkan ke dalam ketel dan kita tambah air. Kalau saya untuk kali ini saya menambah air dengan 4 gelas. Nanti setelah mendidih kita tunggu kurang lebih sampai menjadi 1 gelas. Jadi kita rebus ya teman-teman, nanti dengan api kecil saja. Jangan sampai api terlalu besar biar rebusannya agak lama dan sempurna. Nanti kalau sudah mendidih, biasanya air tersebut bisa berubah menjadi warna agak kecoklatan keemasan seperti teh. Dan saya beritahu sebelumnya ya teman-teman, untuk nanti itu rasanya cuma seperti teh, agak sepet-sepet gimana itu. Jadi tidak pahit atau tidak gimana, namun seperti teh. Ini apa? Putri malu. Iya. Dikasih gula aren ya, ini gula aren sedikit aja. Ketika ini saya gunakan untuk anak saya menambahkan gula aren agar ada sedikit sentuhan manisnya. Anak saya dari kecil ketika batuk saya selalu memberinya air rebusan dari tanaman putri malu tersebut. Saya memberikannya dengan menggunakan dot karena anak saya masih ngedot, dan ini memang rasanya cuma seperti teh. Jadi anaknya saya sudah terbiasa, jadi
mau untuk meminumnya. Atau bisa juga dengan menggunakan gelas dot ya teman-teman, seperti ini, itu juga bisa. Monggo, apa yang ada habisin silahkan, semua. apa yang terbiasa untuk anak kecil monggo Enak diaplikasikan. Enak kayak teh, biar apa? Biar tidak apa? Tenolah tidak batuk. Iya. Yuk, Mimi habiskan. Namanya apa? Rebusan apa namanya? Putih, nah, Enak? Kayak apa rasanya? Kayak teh. Nah, ini anak saya sudah dari kecil sudah terbiasa ketika batuk memberinya dengan sari rebusan dari tanaman Enak, putri malu. sini enak. Ya udah habisin nanti biar sembuh. Ya mungkin Biar untuk nggak batuk video lagi. kali ini sedikit berbeda ya teman-teman. Namun ini sekedar semua. saya membagi tip, membagi pengalaman untuk teman-teman ketika teman-teman sendiri batuk atau anaknya yang batuk bisa digunakan seperti ini. Dan ini teman-teman bisa juga teman-teman ketika teman-teman perokok berat itu biasanya berdahak juga bisa menggunakan rebusan daun putri malu tersebut. Mungkin teman-teman bisa melakukannya 2 kali dalam 1 minggu. Jadi teman-teman bisa merebus dari tanaman daun putri malu tersebut untuk diambil sarinya dan untuk diminum. Mungkin cukup sekian ya teman-teman. Mudah-mudahan video kali ini bermanfaat dan bisa menambah wawasan bagi teman-teman. Mungkin sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. rebusan putih malu. Biar apa? Ya sembuh, Sembuh apanya? sembuh, sembuh. Batuk Le batuk biar le batuk. Wih batuk yuk diminum. Mimi apa? Obat Obatnya apa? putih malu. Ikuti Mimi.